Assalamu alaikum báiyain ókkol, ze hodin Bormár mazé Mandele, Ceng, Segaing iínor mazé fuainde 10 kelasor imtián diyé, ítarallá bóliyoré ekkán bodda báfe de hóbor nailé. Zeén niki giyé de Marecor 28 tarík 2025or mazé Mandele elakar mazé ze eggúa búsal giíl, íbar mazé yar age zedúkkun e bosóror bútore fuainde imtián diíl 10 kelasor, fuain íin biggínor preluwa habos furi giyói en hoitó saádde. Yáni ítarar examination paper furi giyói en hoitó saádde. Yáni ítara ze sulor mazé imtián diíl, é sulor mazé ze hodin preluwar mazé ítara leikkíl, imtiánor mazé ze hodin habos pre goijjíl, é habos íin biggín Mandeler ekkán ofisor mazé zoma accíl bóle. Zeré maáni dekíba de oinno oinno Mandele, Cang, Kaccang, yíanor elakar ze hodin imtiánor zuafor habos ekkán ofisor mazé zomai raké, é ofis yíanor mazé búsalor zoriya habos íin biggín furi giyói en hoitó saádde. Báiyain, hotá yían kintúk oinno eggúa ordinary maincólla bóliyoré kintúk aásán óit fare. Mogor ze fuainde imtiánor mazé leikké, súalor zuaf fura goijjé, ítarallá kintúk aásán noó. Kiyólla ére eén óit fare de boóut zone kintúk fañssúa, sairgúa, tinnúa gontú faibar fuain accíl. Mogor ítararé zetté tammátta notun imtián loibou hoór, boóut femili ókkol kintúk naras ói zargói yían loiyóre. Yíantte hálot eilla mikká ór, zen tará ódde fas noóibo de fuain accíl. Ítara zodi imtián dedde óile ítarallá eggúa nuwa mouka milibóu. Mogor ze hodin fuain gontú cang bicí toófaror bútore accíl, ítarattú kintúk ammatta nuwa duk toiyar óibou. Mogor toó hókumote saizai thaná, itará hoitó saádde ki añáráttu ar honó rasta nái yián gorón baade. Ítarattú zodi fas óito mone hoódde óile ammatta imtián diya foribóu. Noóile ítarar habos fonná furi giyói dé ére. Ítararé ze hodin súal diyilam, íinor zuab diyé dé habos íin furi giyói dé óile, añára ammatta ítararé keén goríyoré fas diyum. Etólla saizai thaná de hókumote fáisala goijjé dé, ítarattú ammatta ódde imtián diya foribóu. Toi imtián doonor fore ítara rezalt haça motafek fas ói faribóu dé. Tóile yían loiyóre añára buzí faillám dé, Bormár mazé 2025or mazé Marec mácor mazé ze eggúa búsal giyé, ibár zoriya úde insánor zan noó, insánor boóut kessú hóti óiye. Ére bútore biggúnottú aró kintúk bodda hóti dahá zadde yían. Saái akír ei mamalagán hoddúrottú hoddúror mazé zaiyóre foóñse dé yían. Assalamu alaikum.